Nunatsinni aaqqissuussinerit annersaat Arctic Winter Games 2016 tallimanngormat naammassineqaannaqaaq. Aaqqissuussinerlu nunatsinnut akitsuinnaasimanngilaq. Namminersorlutik Oqartussat 22,3 million koruuninik aningaasaliisimapput. Kommuneqarfik Sermersuup aamma taamatut 22,3 million koruuninik aningaasaliissuteqarsimasoq kiisalu aningaasat atorneqartut pingajuarterutaasa missaat 23 millioner koruunit aningaasaliissutinit isertinneqarsimapput. Imaappoq nunatta katillugit 67,6 million koruunit aningaasat tassungaannaq atorsimavai. Naak silap ajornera kinguaattoortitsillunilu unammillernarsimagaluartoq nunatsinni aaqqissuussinerit annersaat iluatsilluartutut nalilerneqarpoq. Timersornikkut unammiuaarnerit. Piorsarsimassutsikkullu takutitsinerit qaangiussimalerput. Sapaatip akunnera pisoqarfiusimaqisoq qaangiutiinnaqaaq. Issittormiullu nunatsinni unammiuaarnerat iluatsilluartutut tikeraartitsisup nalilerpaa. Isumaqarpunga unneqqarissumik nangaanngilluinnarlunga oqarusullunga iluatsilluinnaqqissaartutut nalilerusullugu. Issittormiut unammiuaarnissaat ukiunit marlunni ikinnerunngitsunit piareersarneqarsimavoq. Tamannalu Arctic Winter Gamesimi internationale komité præsidentiata Jens Brinkip iluatsilluartutut nalilerpaa. Det er jo bare, at det lykkes i dag, og alle de krav, som vi har stillet undervejs, dem kan vi bare se, at de er blevet, Iluatsilluartumik ingerlasoqarneranut tunuliaqutaavoq. Aaqqissuussat ingerlanneqarnerini piumasaqaatigut piviusunngortinneqartut pilersaarutillu malinneqartut takusinnaavagut. Silapilunnerup kingunerisaanik timmisartuussinerit ullormik ataatsimik kinguaattoorfiupput. Timersuutillu ataasiakkaat eqqorneqarlutik. Unammillernartulli tamakkua ilinniarfigineqarput. Iluatsittoq tassaavoq pisortat uagut kommuneqarfittut Namminersorlutik Oqartussat, privatit namminersortut suliffeqarfiit taavalu innuttaasut kajumissutsiminnik suleqataasorpassuit taakkuulluta qanimut suleqatigiilluta kivitseqatigiinnerput pitsaasumik angusaqarfiummat oqarpunga aamma iluatsitsisimalluta ilikkagaqaqaagut aamma suleqatigiissinnaalluta paasigatsigu nuanneqaaq. Arctic Winter Gamesip præsidentiata maluginiagaasa ilagaat kajumissutsiminnik suleqataasussat takutinngitsoortaraluartut aporfigineqartarsimannginneri. Det har givet nogle problemer, men det er mit indtryk, at man har været god til at løse de problemer. Ajornartorsiortitsisimapput, tamakkuali aaqqinneqarnissaat pikkoriffigineqarsimasut maluginiarpakka. Issittormiut unammiuaarneranni peqataasut 2000-ingajaat Nuummut tikeqarsimapput, kingulliillu ullumikkut angerlamut aallakaaginnaqaat. Tikeraartut peqataasut kikkorpassuit unnersiorlutik oqaluttuuttarmatigut ullut ingerlaneranni aamma upperilluinnarpara taakkua nuannaarlutik angerlakaasimassasut. Unammiuaarnerni nunarput 81-inik ujaminnappoq, taakkuinnaanngillalli. Ujaminnattut pingaarnerpaat tassaavoq inuiaqatigiit kalaallit. Uagut suleqatigiinnitsigut kusanartumik naammassisaqaratta taanna aamma isumaqarpunga puigornaveersaassagipput.